Alek, Bako, Sarojo. Di muko. Beko saya, Beko. Maju. Dia enggak kenapa ada apa-apa maju lah. Sini Bu, ayo.
Best friend niya, best friend. Paano ba kayo yung tambo ah? Wait, abangan doon tayo. Ano kawan naman ng mag-o di padang. Ngayon kumain. Kumain. Pero ba yung mga lawa yaw? Yaw. Lawa di ba? Tembak. Yaw. Eh.
bawah, Pak. Oh. Hai. Tua ah, mantu bangka. Bo.